Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, en ól yiántu kessú Malaysiar hóbor loi ere aiccé, ekkán beci viral óiye de endilla hóbor goto háliya de aziya. Toi e hóbor ziyán onoráre buzái dide asé, yián Malaysiar ziyán niki Pulau Pinang or mazé Georgetown asé de asé, Georgetown ottu publish óiye de endilla hóbor. Te aziya tarík óilde 17 tarík Epril, din óilde bicibbar, 2025 eri aziya. Toi e hóbor ziyán asé, yián óilde endilla Malaysiar Pulau Pinang or ziyán niki Georgetown asé, yiánor mazé ziyán niki Jalan Burma hoiyóre ziyán niki address elaka asé de asé, yiánor mazé bóle endilla hotún badicca manúic ókkole hána duan endilla dhoilla bodhoilla duanor mazé ham horos gorédde endilla. Zetará niki gair kanuni document sára, te iínor babote Malaysiar immigration or torfóttu complain fai baade zaga yiánor mazé operation solaibolla giyé. Operation solai baade yiánor mazé eçe beca beci badicca manúic ókkole eçe ham horos gorédde endilla luwat faiyé, ítara sek ógere goijjé. Tar ítara immigration or torfóttu operation solaito zaibolla hoyek zagar immigration miyaiyóre giyé hoór. Malaysiar ziyán niki Pulau Pinang or immigration, Perak immigration, Kedah immigration, endilla hoyek zagar immigration or department or manúic miliyóre operation solaibolla giyé de. Tar eçe ziyán niki manúic luwat faiyé de asé, ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóra dóriyóre 58 bosóror dormiyanor mazé zin manúic dóijje de asé gair kanuni eriya, buijjó né? Te yar baade Pulau Pinang or zibá niki immigration or boro asé, zibá niki Nur Zulfa Ibrahim hoiyóre nam eriya, íbar torfóttu hoódde, eçe zeggún manúic ókkol asé de asé, ítara bekkúnore ítara giraftar goijjé bóle, giraftar gorónor wojá óilde ítarattú sóiyi document nai de yíanolla bóli, ar zin manúic dóijje de asé, añárar Bormar decítta asé de 31 zon morot fuain, yar baade ar kessú maiyafuain ó asé hoór, yar baade ar kessú Bangladecítta morot fuain asé dui zon, ar Vietnamor dui zon asé, baade Pakistanor ekzon, Indonesiar ekzon. Buijjó né ziya? Toi ítara gair kanuni document sára de tola bóli dóijje de, ar ze time mazé ítara operation solaibolla giyé hoódde asé zaga yiánor mazé ítara foóñsi baade kessú manúic ókkole hoói fari baade immigration or torfóttu operation solaito giyé de yián dóro goríyóre dhaitiya dhaibolla bóliyóre kucíc goijjíl. Lekin ítara hoyek department or manúic, hoyek zagar immigration miyai zuaiyóre giyé de tola bóliyóre sairó dhákottu gíri baade ítara dhái honikka basi no fare, bekkúnore giraftar gora giyé hoóre leikké. Bolke ítarar zin niki hamor boss malik asé, Molai hotá ma hoito saile majikan hoó de eriya. Te zin majikan asé de asé, ítarar uore de kanuni karwai gora giyé, kiyólla hoilé badecítta gair kanuni manúic ókkolore hamot raikké de ham goríbolla ejazot diyé de yíanolla bóliyóre. Te immigration or torfóttu aró warning di huciyar goríyóre hoór, endilla ze honó zagar badecítta manúic ókkol document nai, permit nai, endilla manúic ókkolore hamot no rakíba. Hamot rakó den hoódde hoilé gair kanuni manúic inor uore añára action loiyum de loiyum, zin tuáñra Malaysia decítta asó hamor boss ókkol, tuáñrare yó añára sári no diben hoiyóre hoiyé de asé. Háire lamba cúre leikké de asé bái enol, añí eddur mazé céc gorí dir. Te añárar Bormar decítta en hoiyé 31 zon, te ki ki kom miyai zuai óile óit fare, ze honó kom óit fare. Te hóbor leikké de onorare añí buzái di dibo. Assalamu alaikum.